Erindeki dolay hem municipal transport yollarının düzülmesinä 2026-cı yıla finanslamak postanovleniye programasını düzücülük hem infrastruktura bakannıın başı Sergey Bolgar açıkladı. Onun laflarına görä, yol fondun finanslaması yakın 30,5 milion leyä kurêr. Текущее содержание дорог. Yakın 10 milion leyä çıkêr şindiki yolları tutturmak. Dolay yollarını kış vakıdında tutturmak için 1 milion 771 bin ley. İşlär, ne baalı yollarda korkunçsuzluklan hem zamannan tutturmak için 3 milion leydän zeedä kararlı. Это безопасность дорожного движения, 3 миллиона 100. Derindän remont işlerini yollarda yapmak için 15 milion ley neetli. Дороги L620, R23, подъезд к селу Чокмайдан, 4 миллиона. L626, Конгаз, Русская Киселея, 5 миллионов. L631, R37, подъезд к селу Казаклея, 5 миллионов. Yol, angısı Çokmaydan küüyünä götürer, 4 milion ley. Kongaza hem Russkaya Kiseleyä yaklaşan 5 milion ley. Kazaya küüyünä yaklaştıran yola 5 milion ley. Karbaleyada 1 milion ley. L620, R20 yolu, angısı Çokmaydan küüyünä götürer mi? İkinci soruş ta Karbaleyada yolun bir payı. Karbaleyada 201 metra region yolundan yapılmadık kaldı. Sayı proektinä hem laboratoriya aaraştırmak koşullarına 810 bin ley kararlı. Yolları düzmäk finanslaması Moldova devletin bücetindän yapılacek. Kabledili karar Gagauziyanın Halk Topluşuna doorudulacek. Svetlana Dimitroglu, Vlad Tabaçuk, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.